Biamono kigima umwancho morigereria na boigomo tegereri gwe television ya Ndizi TV obwansu bumugusi kerocha atibeire chinse isato igoro ekini chinse chorogongo ru Afrika ya moja biamono ase okoba umorigereria omwigenwa asigitisini kiao nambeyemo kyomunwa abwikigusi munabotambe ekero manyete cyaragire chinse isato chobotuko munabono nigo tukomera nanje naye asumurobilyo obweke umbugia siasa egyo chaka chinse isato wika chinsa isano chabotuko byemono kigimo mwancho murigereria asa yonsi naboigo ase okoba gokogendera guturigereria gwetera se mitandao yaito ya Ndizi TV News gwetera YouTube naboigo Ndizi TV News Digital gwetera aliensemo ya Facebook naboigo genda www.ndizitv.co.net elinde onyale gotonyora chinse merongebere inanye basaki baito babire bagonjoka na chinse mo chonsi na kwenekia mna bakwariganiria mangana magia senkira eyobo ikiranu na inchobono ekero chigire chinsabnechi no ko yariganiria elinde ko yaletera senkira yobo kiranu kolende mna botambe asomuru buri bweke umbongo twara turomogani oyogo chaga gelinde twanyara gukwana litugulia rero igotole no mweshimiwa Nyambega Gisesa nigaro omo MCA kurwa se gwodia Rigoma nigo gotoka se county ya Nyamira igobono nero gwo chaga ge magaroba yabono na hende nigare omurikibwa mangana magia igobono ngo charega gatukwanire aliagendrete imeyense ya Kenya kubwatekana na siasa mna chigendrete aliagendrete imeye county ya Nyamira na boiko kurwa se gwodia ye Rigoma agento gokora so igoro gabo se TV yao lindo nyore na mberororo na yonyo kuri karibu lyao go komenta kwao egekwereka togo chaka limolyoka na gusuka abosyo bono tintagiti gukora chinga gichinyinge tindi nje bweka nigo tole na Abigail Nyanchama nere kurwensemo ya kabiri na boigo ulio koretera mangana magia senkira y'umuntu bwibyorokaliyo nigakurukwa Lydia Mose togende nsemo ya kabiri tokwerena na mangana magia senkira yobikiranu Buyamono kigima mwanchwa omurigereria mangana mayani gotugo chaka asenchera ya bwangoiga magiga yumra ibwense kubwatuka marieta y'abawaziri abagia abuli tukoriegoro nigo bono igati y'abamenyi kurwase orogongo rwagusi abeso kirie na komwereri mbiamono muraibwense muske Dr. William Ruto asokwereri bagali yokomochora muske Julius Ogamba Migosi guchakoba omwaziri ebwe chisemi gukwana nigo batebire buna nigo bali no kwegeno konene buna Ogamba na chigokora emiremo ere emiya kigima abigo kuboria abarai bagusi gutware kerenga ekemo elyo kwenekena gusi ngoskere bosyo tukwira ne lingambu yamono asomura yito bwense muske William Ruto koranga neli bagari giyako mogusi ikerogo asomuske Julius Migosi Ogamba dole tukukwana nga igoto ireria maskani ya manene mucha se president ya Kenya na ndo kumwashu antubune community yo mogusi ntoete Migosi amaskani amanene na ndo tuegene tenga ase ministry ya made chisemi na chigokora byamono kubwati chimbaratiro cyuri urengoro umuske Ezekiel Machogo igongo tebya bagusi ba mintu mwanya gitinga se mwabeta ineri bagari giya president ya toire ngocha gusiga iga aso mwana mintu Migosi Ogamba tomwe support etakeire nera roskise micheito cyagusi abana baito na litora nyaro bugimo buyagwa mambia kwa masomo kabisa na irane iriye president yeito nambiamono asogo chora oyo minto Migosi buno mosies omogusio mogimote birembu yamono na endembu yamono egento nale go saba asabara iba minto bagusi gwate Migosi ase kerogeke mobe amonere nera twale chinguru chyokogenderera age kongie ekerogeke nekia na ende omogusio mogima twitabire nambu yamono angireri bageri gakoiranerie president yecho ya Kenya kwa niaba y'abangina bagusi na Nyanza ngima ngambi yamono asengencho nande president yeito kwarote ngambi ya ekerogeke kia chisemi keirane ensemo yeito ya Nyanza twanspitu atebire mbi yamono na ando mheshimiwa
Honorable Migosi twakoire pongezi enyene bona tiga tubwaterane tosuki chisemi chiaito mutwe teko batebya bagusiba minto bonse kamoranche tobwatise yo minto Migosi ntorigererio bonyomba nganye Migosi achora tumno mogusi tachoriri buna monto nyomba gete namba ibere Migosi tanya gotoge kanana skande nde yonsi ngoibire mbori yo monto oibire ngombe yo monto oibire ngoko yo monto Migosi aro morabu sebune bamba na inde ngotebya bajumbe ba minto bunago ika parliament aetigu bila kupingwa bila nini esababu monto kwangu ebunge no monto bwato bokurumi omonto moibi omonto mobe omonto taikorigereri banto Migosi nabakonyara Migosi no monto tobwate sababu irrespective of our political divides ntobwate sababu yo wakangambia Mbiyamono cyare kero gitakore taki gitaire tu asanga elia kabere igonta getego tebaiga Kenya yege bwate chikabira chinyinge chikabira ange emeronge 5 igo muna abantu konyorera ribageriga is a great privilege igo onta getego tebanga tiga 2012 tomubwatisyo yo minto yonyorera ribaga kera tari 2012 konyora ribageriga tomubwatasi tomokonye erinde nera sebisa kubya Kenya arorekana ko omuntu akora imiriko gukora ki ekubwenera kyagera omuntu utanyore support ku ruseino nucyo kore bya abantu bande bari so okorere cyongiri igaba gusiba minto bonare ko basaba twensi ase twabeta tomubwate syo yo minto yigonyorire ribaga kararete getari gakorete getari asomu gusi gotigana no roboti ruma nchumurilia nigo na inde togusuka abusyo ase roboti ronderwa kabere bake yabasubati gurwa se county ya Kisii nigo bayire gitambukiro yuko momochia omu MCA bwe ward ya Monyerero omuske Peter Otachi oyine inde omanyikanete bune nyororo askiriga otebekana bunani gabwatranitiwe no muroberio bogo turubania umuroberio bwa matanga yukorekanete se kinyoro kya Nyagotocha kitutu chache North Aboli tukuligoro chingaki omoteneri bwa bangina kurwa se county ya Kisii omuske Doris Donya Aburi alingi gukwana nyoro roboti urwo Kigora ntoi mogeto kaenda gotinde ko yo mintori gegu gaga kora service yo mweshimiwa Donya tokaikaga ari noti kitutu chache noti Monyerero ward omwa musie nyororo ngwakora tamagoso sana mokungu taliko kurerwa na mongino litabwate magoso no monte sabu ya yachiete gotindeka nande matanga ngigakora ntwarenge siasa ntwarenge kende kiyose ingigakora rokareta murabechi pigipigi babwate meswago babwate keregento bamana ko koimo kigoro igora sa matanga yeriga guriko gotigarige gwatinde kuna masikani yaje gakia ya nyororo twakonyike iribuna nyororo aya no mwamsena no mwana makana Donya no mongina kanya gotakete gake sindere obekeke nesigati ochoborio bagumenire bu che no munya siasa ndi kuruga Kisii county menyetega iga Kisii Central Ward aria sama tanga igoro twaringe Monyerero amono mongino ito mogumende bo Kisii county omongina Donya twaro jengambia twatieta matanga lakini gento kerikia bete gari ase ward eri ya Monyerero ase oyo minte nyorora akoba tikerikia tekebe eria bono oburaito bwate no bomongina Donya onye naye gotageto mongino aje koborie keroge keiga ayo yo minte nyororo ibagandi rororo after 2027 kochimoino lakini ase boniga omongina tobwate Donya asikwe anje totigero mongino ito muna ntwa bangina tomoeta masikani na Donya ndi yanyalikana abangina mwezi ipi ase more kurera nyorore gento kiria kurire tamatanga igoro kitutu note ebinto twaro jororo etabinere yachire gusise ito ntubuna abangina totali gochigwanjirana twarorire ebinto ebi bikore bigokorekana asa matanga talirimo usetali kabere omwana ominte nyororo nje no mogetutu na onyiboire Monyerero ward omwana ominte nyororo ntate gotengeta biye raini yo koenda teringiya ogambi mboli gokorwe engenje yo taite gokora aya no omwana oito togochaka gochongeria abanyoko Donya toto
no mwana omino donya toto na manyinga seinali so seinali mama mwawe no arwete kwa imokire bono kwa gwe bese bisini ni kwa mo paraisi abana babantu kubabeka baimokie emegango ya makombe gochaka korwania omong'ina asa amatanga bono nonya siasa ya gosinyire amatanga no kwenda kwiyurukinga no nyarete mwana oyanyu twamukanire asiko omong'ina Doris tonya toto no omong'ina ochore twe county ngima n'abantu bonsi naendekera kwenda asa amatanga omong'ina tigaye gwesiko yaye onye nyorore karo chingana kabwate mukaye gosoma ngino ndago chakobeka orabo rie kerogeke aganye 2027 donya totaye wa masikani aye muno mongina tochoreta se county ngimogo to represent tali abangina boka ko represent ako represent abantu be county ya Kisii enyorore chitabie chikuwa chikobundisi wase chiarunto nyuma eta se chirwete Garto korana no robot urugore se county ya Kisii nigo tokwenda gurika se county ya Nyamira garto konyoro robot buna abamenye kurwa se ensemo ya Gesima eye gotoka se bunge ya Kitutu Masaba ime county ya Nyamira ni gobono babire bakoboria korosorigwa ekiro ya Gesima aigo bakwanira yo magega yo kororekana kombigwa kimagenderero asenseme yo anene mono gutarosorigwa chinyomba ekya kebara ni gobono babeire bakoboria buna nigo babwenete korosorigwa enseme yo elinde ebanyare gusukwa bosyo buna abande naboigo omurobirio bwoburendi gotingirwa semeyo musakito Paul Kapukara na bwatoroboti urwa sentera yubukirano bamenya baiga nene barabonchire libechire yeiga ya Gesima niko besokire na kugendera kwimburunganiria kubwatekana muno kombigwa amona barayikorwa sorgongoro iga bo babombirike magenderero ase batebire niko bawumbirie chire yeiga samatuka matambe Gesima tuchandegete ntobwati omarembe abarayi baito ba Nyamira bonsi pi batoferiri pi agokwana nigo barereire kuborwa kwebiro bwanene bikomoreka chinga kichabutuko yendo gekwerera abahabunge byasara byabo mapema nabo igo yendo kerero bosalia kogendera komente kasaja iga ukubori onita yo kwereza tena nechebekwe twaganyire twarozire oboibi bwoichoire Gesima aga chusi abatagore bucheri bakaibe nyama bagatagore nyumba ye bikoroto bakaibe bikoroto kurwa bagatagore yende yarengase bakaiba boli bono twabere no bwoba Gesima aga igasingenjiriye tayari ngoro security yarengo na bokoro muntu kwa asa atambe sana naende yo morembe ntwabwate nigo boigo baganirie bango bakorwa gutumeka buya egekogera echire yigani getari kwabuswa ase boigo baganie chinyomba cyake barakirasaja igakobekerwa muntu uranyara ko bahaga gucicana to ansere njiro ere nchafu ndobwati muntu kubongi kubi ase tokobeke bintu bitara chafu bakabana bagena ngurato bitere twabongi kubi chicho tobwate gaiga togwecha abarayi baito bachi barato tarira chichiro gaiga gose baratarira chichiro cheito gaiga yani echo charo teyo naika rosiri mbosa kabisa ndobwate umuchando kuna chicho tobwate ndo gutusibeli nalde etaya nchanya bwaka singi njundo taite tokore biasara kono twanyara nigo tugusieka mapembe no mugasongo tuitero ndobwate amafuri kero kendo mnandu tugochana abana nigo baguchana nigo boigo bagendere ko bakwimburunganire ko bwatekana muno boteneri bwa barayi abo kurase county Nyamira bagendere ko bakobaumbia bono tokumetina ki tax tokurusi ko Nyamira gaiga gose tokurusi ko echiro yaito kayego chiyacha ekaro tutari kurikaru abantu bakwabusa echiro abantu bawusi bichucho tokara mache ntubwate gaiga rakinta bwati kasi bono barayi barabumbuicho tokumetie buna bangina akia barayi baito etwa bachore tamayande korara bano tokumeti ngitokara uigaki etokumeti ajikene ngona bwana barayi nigo bamuganira umwakilishi bwa bangina kurwase county iga ya Nyamira musibati Jerusha Mamanyi kweneke boigo ngango ikirani ale chira chiri abalirete chingaki aikirani tasaja iga samatuko amagega najida gaire ikamaliete ito akalikamaliete yabangina bonsi biga kabali bakole chiro bebibanda bechiduka kwenda atoa maamuli muna bani gatoro mugaso igoro toyete tosire na kitokara Nyamira ron tobwati barayi bora na kitocha gukora twachorete tukabwana abantu twachora kumbe posa kabisa bora na kitocha gukora tokonyeke ekara tochorete barayi nene bero tokonyeke ndi yonse omweli oye nigo baburira barayi ko baikange elio kwigwa ebirero byabo estimebe kuga chipara chirosi buga tunyare kwendera mutu because there's a lot of insecurity iga ebichane bya agency bose bari quest changes ise county
manyare kwa mogotokonya mono mono mone chiro bocha bwechoire banyare kwa bagotosangeri chirororo tunyare kwa batoko ese nyare kwa bagekora nare gosaba county government MMC mo governor nonde no MP batokonya such project ichi charozimu chibe chikwera ne chino na chibe cyanyara libaga cya korekana igingo ripoti rigitaseni kyo wanjete kya Ndizi TV kurugi gasi nseme chiga chagesima imiye county ya Igaya Nyamira inche igongoro kwa Polycarp okara gotigana na roboti rwa Polycarp okara ni gotogosuka busyo okonyi bomura ibwense muskeri gazi gashagwa nigo atebire buna serikali nigo yeregetambukiro gyuko bategerera abana kegori ba jense asali babire bakoboria serikali enyare gokora nonye nabo igamentire goteba buna nigo bono abantu batabwati birenge bya bayirigetambukiro yo esonania asamangana yukorobekana asibabire bagosamba nabo igo koiba enibo erenyinge igababulira abasabu kwa serikali ribaga ekero egendrete ekweroberia na kwenekia buna mahonchuryo ayibabire bakoboria nkobekware busio kigima. Hata hii Gen Z pia sisi tunaheshimu nyinyi. Ile mnasema tunasikiza. Na mumeongea Gen Z. Na tumesikiza nyinyi. Na mimi nakubaliana na presiding bishop. Tafadhali Gen Z, my children, my sons and daughters, we have heard you. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Lakini sasa mkitoka wakora wana hijack mambo yenu. Wezi wanaanza kuiba mali ya watu, si ndio? So we want to ask the Gen Z, you have spoken, we have heard you. Please don't allow your protest to be hijacked by criminals, people with criminal intent to steal property, to destroy property. I think what you have said is now enough. You don't need to say anything more. Rais amesikia, serikali imesikia, kila mtu amesikia. Sasa wacha tuongoje action ile itaendelea, so that we don't get something that had good intentions hijacked by bad people, by people with criminal intent to take advantage, to loot property, to damage property, to cause mayhem. It is not right. Nikimalizia, County Commissioner and your team, I want to thank you for the wall on alcohol. Tuendelee. President aliongea tukiwa pale Nyandarua, the instructions are clear. That war must continue. Tutararua soroboti uruo mukonyi bumura hibwense nigo amentere goteba buna nigo bono agucha kobwatrana na barahibande kwenekia buna ligoli nabo igo oburindi bwekemeri gikagwa kurigirirwa kire asubu imekigima na kurigirirwa birengereryo byabarimi abo babire bakwemburungani ya kigima kobwatekana buna ekemeri ekyo kyabire egekogwa ne ligoli ryaye kigaki cyo mente goteba buna abarayi nigo bande koira libaga na ko bategerera abali ababere bakoba libaga lyokoba abarayi nabo igo kobakorera magendero asichinsemo chiria bakurwa wakulima mpaka wakulima wanatoka kwa barabara kufunga highway. Siku ya Jumatatu hawa viongozi wakiongozwa na Gacheri watakuja waketi chini na commissioner wetu wa vyama vya ushirika, ndio tutafute suluhisho, na mimi mwenyewe nitafuatilia kwa sababu nasimamia mambo ya kahawa. Ndio tuweke pia special general meeting, ndio tunyoroshe mambo ya uongozi wa hiyo society ya Kibiregwe vile tumefanya ile ya Mutira. Kwa hivyo hii ni mambo tutaendelea kufanya na tutaendelea kulainisha maneno ikae sawa sawa. Mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nitaka tu kuambia vile Gasheria amesema, viongozi kujeni ground msikize wananchi wanasema nini. Pana kaa Nairobi unajifanya unajua, kuja hapa, si ndio? Na viongozi mkae karibu na wananchi. Wewe kama hapana iko pahali wananchi wako, wewe uko wapi? Si wewe ni mtu ya kuandikwa? Matajiri ya kuandika wewe si ni hao wananchi? Nataka kuambia viongozi wetu mkae karibu na wananchi na muwasikize na muheshimu maono yao. Mkisikia wakisema hii barabara hapana, wachana naye. Kila mtu asikize tajiri yake. Mimi ninajua tajiri yangu ni nani. Tajiri yangu ni hao watu hapa. Na mimi ndio nasikiaga nikisema wacha tusikize ground vile nasema.
And Honorable Jane Jerry, let me commend you. Wewe endelea kukaa na hiyo wananchi. Kuja bunge Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday uko hapa, Saturday, Sunday, Monday. Kuja Nairobi Tuesday, Wednesday, Thursday, urudi hapa. Na ndio mimi naona unapelekana na watu kwa sababu ukikaa ground huwezi potea. Igotigana nayo magega y'omuraibwense kubachora abo waziri batana nomo abo barache ko baba kulingo abo waziri 10 kusabu kwabera abo barache ko baba kulinkoligwa ne bunge nibona ababunge babere bakoboligwa koira chinga gichabo ekubolinkolia sobo imeke gima eliyo boigo naliyo barache gwikirana ne birengerelyo by'abananchi kubwatekana no kurobekana uko kwabere go kwanekigwa wetani achiwikisa to bono muki sema ama rais akitangaza majina ya mawaziri. Na mimi nashukuru sababu sote tuko pamoja. Na sasa ni jukumu ya wabunge. Wakipitisha yeyote yule waziri, wasikize raia kwanza. Si mambo ndio hayo? Raia wakisema hivi, musitake tuende maneno ya reject finance bill. Musiseme tuseme reject sijui what. Wakisema reject hiyo muna reject. Si ndio? Wakisema waziri huyo reject, wewe una reject na tunasonga mbele. Wakenya ni 50 million. Huyo akirejectiwa tunaleta mwingine. Huyo akirejectiwa tunaleta mwingine. Mpaka tulete yule wa mwisho ambaye nyinyi wote mtakubali. Ginyie hau. Si hapo ndio tuko. Kwa hivyo lakini wale ambao wamerudishwa labda wametoka eneo hili, sisi tuwaombee sababu sikusikia mtu akisema Kindiki must go, sikusikia mtu akisema Alice Wahome must go, nikisikia mwingine akisema sijui Miano must go, sikusikia hiyo. Nilikuwa nimesikia moja tu hapo na yote tumetulia, Kenya yetu inaendelea. Ekero tugendete gusuka busio abarahibe chikanisa ni gobono ba Keiro Muraiwense mbiamono asogere gitambukero gyuko bachora abawaziri abo bagucha ko babako unenkigwa ase amatukale busio ne bunge eliokoenekia buna mbali ne chimbwa chingia na bwikiranu gosoa asemirmo nonya nabo ni gobono baganirie ense ko ba entoererwo na kururi baga guchia ase bunge enyare ko ba unenkia kegima elio banyare gosoa asemirmo chinga kiecho ni gobono abegenwa bechikanisa batebire ni gobara chikwirali bageli elioko basabera na koenekia buna obotoere rungo sobore na koegwa obosemia boisaine obubra chikogera insi ya Kenya esuke busio. We take this opportunity to thank the President for nominating part of the cabinet yesterday and whose names will be referred to Parliament for vetting and approval. During this period, we ask patriotic Kenyans to remain calm and peaceful as we await the outcome of the vetting panel. We also plead with the demonstrators to take a step back and call an end to the demonstrations as their wish was granted. At a time like this country requires sober leadership, not only from the government and the opposition, but from all of us. As religious leaders, we have a duty to continue praying for this nation and giving advice where we deem fit. A role we shall continue to play without fear or favor. We people of peace, and we don't want to antagonize our country. There is a process. Now this process, we need our parliamentarians now to do their work, so that the first part, the President, His Excellency, has done. But we want now to face our eyes in Parliament. So our eyes now are there. Let them not meander. Let us give what can take Kenya. Igotikana na roboti urwo ababuatani kuruasi byumbe biria vitali bya serikali iko byamo chirie obomo bwazimio la umoja One Kenya asigetambukiro gyogo takagosoa ase serikali kokwana nigo batebiribuna nigo serikali ya Kenya kwanza itachigo koremire masobo ikiranu kubwatekana ondetayo orachikoba gakoba Rusia mamocho na boigo kwamereria ebintu binde binge byobiragire serikali esukebosio. In fact, we have seen them putting aside their differences, and now they are talking to consolidate themselves and to preserve the status quo.
in a sense that they are negotiating to eat on top of the dead bodies of our comrades that have been martyred by the state. So we hope that they will announce that government of national unity as they think. That will help us to mobilize on the streets on Tuesday. Hakuna polisi hata mmoja amechukuliwa hatua, na ilhali hawa watu wote inajulikana waliuliwa na polisi. Mpaka wanapiga wanahabari risasi, wanapiga madaktari risasi. Hiyo ni serikali iko na utu kweli? Hakuna. Afrika huru. Afrika huru. Afrika ya ujamaa. Ya kigima mwanchumo ligiriya agu television ya Ndizi TV kero chigiride kamera ngibire na isano igoro yechinsa isato chabono abotuko wikira kabono ngotreniriya gusingokorera mangana magia sinkira eyo wikira no elinde ngendere kwyarigania mugeni one ngoikariga elinde tosoe asumurubirio bwikimbu esemo ya kabire togendera gukwanira igoro ya magendero kurwase county ya Nyamira esemo yichibara buremi chigosori na boigo nebintu binde bingi kurwase county ya ngoibwete nga abasai me county ya Nyamira mbagendo roro litukuriria Jumanne na koleta okoboria guchia service mugabana uyo tarengo litukeria nonye nabo nigo mugabana abariganirie guchia gwikirana litukuria Jumatano ekero atagete gukwana na province ya Uhuru Gardens kolende barabo ba moire tariki litukoria Jumanne kitariki 23 ekero barachi gwika ansensamelia eliokoboria nikie kwere county ya Nyamira iranite maiga kemagendero bono ayuniga tiaria turachi gukwanira ndukwanira igoro yo abasae se county ya Nyamira egekogera mugeni one musike Nyambega gisesa uyoro mu MCA kurwase egodi ya irigoma wegoro muliki bwa mangana maya nigo arachi gukwanira ensemo yabasae ime county ya Nyamira na kitwa ikirega na kinkibairwe kwa egubale 30% gose 30 igoro yemia ya mangana ya attendering abwenerete kwa egwa gochia asabasai ningigenderete ase county assembly ye county area ya Nyamira ayo naenda mange na haraturabe tugukwana tigato endesemo ya kabire elinde tumani kunyura ko kuirana gocha togendere busyo kurende tinaringi kibweka igotwaringi na Lydia Muse uyo koletera mangana magia senchera yo muntu wabyo byerokelyo abo igo producer yo murubiri yakurukwa Abigail Nyanchama.